inamandla. Hallelujah. Imeko esasikuyo sasinanyiwe. Akekho engancanywa ngapha. Kuzanywa ngabantu ngegama lenkosi. Hallelujah. Ngoba umuntu ukhiwa kokwabo aphinde umuntu azanywe kokhiwa elalini, azanywe nasesikolweni, azanywe umnye nasemsebenzini. Zininzi indawo lapho ekuzanywa khona umuntu ukuthi alunge, kodwa zonke ziyohluleka. Ligazi lika Yesu linamandla, elabuhlambu ubi endandinabo. Ngoba ndandonakele kakhulu bathandekayo, kwakungekho nto yayinhle empilweni yam, ndandonakele. Hayi kancane qha una picture wena, ngoba sowubona ngoku khona kwakukube empilweni yam kakhulu. Kangentoba uba uphela ukubona umuntu ebalelwa iminyaka, kubalwa iveki, kubalwa inyanga, indaba sake sibone iyawuphelana iveki esinisiwe, sake sibone iyawuphelana inyanga, uyawuphelana unyaka. Nami nake nabalelwa, kwabalwa onke amaxesha yabalwa emntwini xa engene ekholweni. But ngoba inkosi inamandla, bafika lapho sebethi ke ngobayi nathi siyeza uzusibeke. Hallelujah. Ngoba bayibatsho bazawuthi nokuthetha bathi uzusibeke nathi siyeza. Hallelujah. Ngiyabukela bathandekayo, ndiyakholwa egameni lika Kristu Yesu sinisiwe, ngincedwe inkosi yamakhosi, yandihlangula esonweni, yandenza nanoxolo noThixo ngegama lenkosi uJesu. Amen. Kumnandi ke enhlizweni yami ekholweni ngegama lenkosi. Andikazisoli ngakukholwa, kodwa ndiseva inhliziyo emnandi esanqwenela ukukholwa, esalangazelela ukuqhubeka nokukholwa ngegama lenkosi uJesu. Amen. Hallelujah. Enhlizweni yami sahlabelela umhlabelelo, kuvuka ubumnandi ngeligazi, ngoba eligazi lachitheka eminyakeni kudala. Alizange lichitheke ngoku, kodwa lisaqhubeka, lisenamandla, lisasihlamba isono, lisabehlukanisa umuntu nesono, lisabususa ububi emntwini, lisamqoqa umuntu limngcwalise. Eligazi linamandla, noba sisono esingakanani, noba ububi obungakanani, kodwa eligazi liyabususa obubi. Alibonge igama lenkosi Yesu. Amen. Hallelujah. Siyabonga bathandekayo kakhulu ngegama lenkosi uJesu waseNazaretha. Cela umuntu ozondifundela qala encwadi kaEzra, sibese siya kwincwadi yamaZekeli 28 verse 9 ngegama lenkosi uJesu. Sizawukhala sihlukane, liyatshiselana ngegama lenkosi uJesu. Amen. Ora nje ngikhala nje ke sithi nje kafutshane sive ngamandla omthandazo, because lento ngumthandazo inamandla. Xa sikholwa indlela yokusondela kwethu kuThixo ngumthandazo. Uba singabantu abawuthandayo umthandazo, ithi lonto siyakuthanda ukusondela kuThixo, and akekho umuntu osondela kuThixo ize imeko yakhe ifane nakuqala. Ukuba ungumuntu okuthandayo ukuthandaza, yabona ke xa ndithetha ngokuthandaza, ndithetha ngomthandazo ojulile, nothi lo mthandazo owuthandaza nje phambi kwabantu. Ngoba kungenzeka lo mthandazo owuthendi, make ndikubekele kanje, lo mthandazo owuthandaza apha enkonzweni uxhomekeke kulo mthandazo esiza kuva apha kweEzra.
ukuba ngaba uyafaila kulomthandazo phansi umthandazo owuthandaza apha ungangabi nawo amandla. Kufuneka abantu abanexesha lokusondela kuThixo bengekho phambi kwabanye abantu. Abantu abanamagumbi wabo lapho abafike banxuse khona uThixo. Lapho abafike bazondlale khona azibeke bonke ubuze bakhe kuThixo azicela ukwehluleka kwakhe. Nkosi niyohluleka apha nalapha. Ngoba nenkolo lesikuyo bazalwane iyathandazelwa inkolo. Inkolo iyathandazelwa. Uma inkolo yakho ayithandazeli ungayiboni ngakuncedi nganto. Xa inkolo yakho ungasondeli ngayo kuThixo. Kanti noba ikhona kalisiwa iqala ngowemthandazweni ukuwa ngekholwa qale kwebi umthandazo oqala ziye ke ngokuzonke zithunyuka ezikhumungula uSathane kancane zonke kodwa ndaqala ngayo qala nomthandazo because umthandazo ulosondela ngawo kuThixo and xa usondele kuThixo kulapho okwazi ukuzibona into yiyo ngoba ufana nomuntu osondele esipilini xa usondela kuThixo. Funda Ezra 8 verse 21. Ndamema inzila apho emlanjeni ongumAhava ukuba sizithobe phambi koThixo. Sizithobe phambi koThixo wethu ya. Sizifunele kuye indlela ethe tye thina. Sizifunele ntoni bathandekayo? Indlela ethe tye. Thina nentsapho yethu. Thina nentsapho yethu. Nemfuyo yethu yonke. Wamema inzila uEzra. Ukuthi ukuze sizithobe phambi koThixo wethu. Ukuze asijijize ngohambo oluhle. Uhambo olukhuselekileyo. Indlela sizifunela indlela ethe tye kuThixo wethu ngoba iyafuna indlela ethe tye. Lethi kukuqala bathandekayo, lethi kukuqala enkolweni okanye endleleni oyihambayo iyathandazelwa, iyacelwa. Izinto obuyozithoba kuThixo ukuze uthole ivangeli elihle phakathi kwabantu bephila ivangeli elingekho lihle. Amen. Babuza abantu bathayima. Uyabona ndine-10 years namgqibelayo ndimaze khona. Ndizombona after 10 years kodwa ndisambone seyilanto wayekade yiyo. Ivangeli usalibambe ngalendlela wayekade libambe ngayo ngapha kwale 10 years. Kwenze njani kuye yedwa abanye abantu bejika kangaka nje endleleni yokukhona? Kutheni yena seyilanto esayithiwa yi-1 engatshintshi? Abantu betshintsha kangaka. Kanti imfihlo kaLiya isemthandazweni. Uyasondela kuThixo ayozimisa phambi koThixo uyocela impilo enhle phambi koThixo. Uyocela ubuhlobo obuhle noThixo ngoba sisondela kuye umcelele uthi Nkosi lendlela endikuyo. Le ndlela nibeke kuyo ngelibhasi bonceda. Ngidinga uncedo lwakho. Yebo sendizile enkolweni ndilapha Nkosi. Kwa ukuza kwami andizange ndize ngawamandla mina ndizibone sendilapha ndiziswe nguwe. Nokuqhubeka kwami ngeNkosi nidinga wena, nidinga amandla akho. Hallelujah.
umqalalo uthi bosi ndiwiki mina ndisizohluleki ayikho indaba yami ngaphandle kwakho. Acha kubona uThixo banaba lo uyabonakala uba uyazazi bakayonto ngaphandle kwakho ase uyavela uThixo phezulu kwempilo yakho akuncede ngoba bazalwane inkolo asiyabi ngamandla wethu. Intoba ube useyile nto yiyo namhlanje uThixo samthanda kanje usenenhliziyo kaThixo akusemandla wakho kukuncedwa nguThixo okanye ukuzume njalo udinga uThixo udinga amandla kaThixo ukuthi akuncede akuhambise le ndlela. Uthi kuEzra namema inkonzo yenzila ngakumlambo bavu ukuze sizithobe phambi koThixo sizifunele indlela ethe nje. Haleluya. Sizifunele indlela ethe indlela ethe nje. Ethandazela inkolo iyathandazela inkolo iyacelwa usithobe kuThixo uzinika amaxesha wakho noThixo bengekho abantu athi omnye abe namaxesha ophuma ngaphandle abheke esigubweni uyocela indlela ethe nje kuThixo uyathandaza uyocelela uThixo Nkosi nidinga abantwana abanjani nidinga uhlobo labantwana abazokuyika. Ufuna indlela ethe nje ngegama lenkosi uJesu. Amen. Haleluya. Alibonge igama lenkosi uJesu. Qhubeka. Ngokuba ndandinenhlono ukuba ndicele impi nabamahashe kumkani Yeah. ukuba basincede ezintshabeni endleleni. Sincede ezintshabeni endleleni. Ngoba besesithe kumkani Sesifakazile isandla sikaThixo wethu phezu kwabo bonke abamfunayo. Sibaxelela abantu ukuba kulunge ku namandla akhe nomsindo wakhe uyabachasa bonke abamshiyayo. Amandla wakhe nomsindo wakhe uyabathasa abamtheni abamshiyayo. Uthi uEzra naba nenhloni ngoba ingxaki bese sifakazile. Sibaxelela abantu ngamandla oThixo esiyaba naye. Ngoxa singaphinde sibone thina sisawukhangela into zokusikhusela. Andithi abanye ngoku uthe eshumayela nje kume indoda efaka ispecs ezimnyama abheqalene enxiba isuti emnyama. Uyayibona nje wena ngoyime apha le ndoda ba ayimamelanga kwazi ikhayise emsebenzini wokuzogada la shumayelayo. Eshumayela nje ukhadiwe ngoba ugade kuthini mhlawumbe ngahlaselwa. Sifike nini apho? Abani sibane bodyguard ngoku. Hallelujah. Amen. Alibonge igama lenkosi Yesu. Kukulibala ubusawutheni bantwini. And ukhona owenza leyo nto bathandekayo. Owenza into balibala ubusawuthethe into nebantwini. Uhamba ujika kalula, ujika ulibala into obusawuthethene ebantwini. Yonke le nto ubukade uyithethe ebantwini, uyijikele yonke. Yenzekile lo nto abantu abaninzi. Abantu abasaphethanga ivangeli bekade beliphethe ngaphambili. Lufikile uThaba, lafika la change message, la change indlela yokuqonda izinto, la change amehlo, indlela sibona ngayo izinto. Ukwenzela bayijikele yonke le nto bezayithethe ebantwini. Fakazile ebantwini, wathi sinisiwe nehlukene nesono, ndincedwe nguYesu azibala izinto ancedwe kuzo. Emveni kwexesha phinde lekwenze bethu uncedwe kuzo. Ufeyile phi? Ekuzimiseni phambi kwenkosi ayozithoba ngoba walahleka umthandazo namandla ayalahleka awokume endleleni yokukholo. Kulula into balapha yonke le nto uzoyithethe ebantwini uyicike. Uvese kubaliswa ukuthi wayekade nje indlela wayemthanda ngayo uThixo. Phofu
njalo usakhona kodwa uthi indlela umthanda ngayo uthi uthi uzitsho nawe uthi ngexesha lami madoda ngexesha lethu lento yayinje ayibalula umuntu kodwa akasekho kuyo ngoku uyafika uthela ikhehlekazi okanye ikhehle eseligugile lithi kodwa nisenamandla usakhona usenesembolweni usahamba nalathiko kodwa ngoku sowusithi ngexesha lami ndandinje konakelephi kulahleke umthandazo kuya kwalahleka unxusa uThixo uphelelwe ukusondela kuThixo walahlekana naye uthi kuEzra ukuze sizithobe phambi koThixo wethu asithi chize ngohambo oluthethe thina nentsapho yethu nemfuyo yethu ngegama lenkosi uJesu amen. Yabona uThixo usondelana ngabantwana usondelana ngemfuyo le onayo usondele kubani kuThixo. Khona umnyutata womhlana othandazela ibhokwe yakhe enesifo phaya ethiwa ibhokwe ethe yanaso ivele ife ngokona ngoko lepho inento nje vincancazele nje inkunzana yebhokwe wavele wayithatha wangena naye esibayeni wasishiya sihlele endlini apho waze bayena ungena esibayeni afu wathandazela ibhokwe leyo bhokwe wayithengisa seyinkaba yavele yaphila ngelo xesha ngegama lenkosi uJesu amen. But lo ngqondo sathana yayifihla bakuthi hey uyaluka ngama ibekhonto lapha nemfuyo yethu yathandazela albonge igama lenkosi Yesu nemfuyo yethu yathini na yathandazela uEzra yamchilekela uba bazawusondela kuThixo ngentsapho nangemfuyo. Haleluya. Uthi ka sesithethile ebantwini ngoba nalapha eBhaziya sanithethile ebantwini nibaxelele bayanazi elithetha zenu santethe zindlebeni zabo bayayazi into eniyithethayo mihla le esephambi kwabo banijongile xa nitshintsha uba wayengathanga kanti kwenze njani ngoku sambona senje. Hallelujah. Hallelujah. Sazila ukudla yakhe samkhumba ngenxa yokho uThixo wethu wathandazeka uThixo wathandazeka uThixo sithi ngegama lenkosi uJesu amen. Wathandazeka uyathandazeka uThixo ngokuya usondela uThixo uya uThixo echileka kakhulu xa usibuye emva uyesitheka but ayiqondakala ebantwini lonto abayiqonda abantu into banapha kuyenzeka uthi okwachilekela uphinde ubuye usithelele ngoba xa uqaka kuye uThixo uyaphinda uyasithela kodwa xa uyasondela kuye uyachileka uThixo ngoba nangoku uThixo akasichilekelanga sonke ngendlela efanayo akulingani ukuchilekelwa kwethu kuyashiyana into abanabo ubani usondela kangakanani. Ilalo nomsuyitsho nithi even noba nabasesikhona sesilapho kuyenzeka uthi sowukhona usindiswa uneminyaka 5 usindisini vele fika umuntu asindiswe ngokulonyaka avele achilekelwe kakhulu nguThixo wena ube ungekachilekelwa ngokuchilekelwa nguThixo wena kodwa unale minyaka 5 ukholo ngoba kuyaxhomekeka into abanapha ufike ekufikeni kwakho wenza njani fana nawe bayitwaleni suthi into kunxilwa ngoba wena ubufike kuseni kuyenzeka omnye befike kuseni omnye afike ngo12 emini kodwa khale zanxile wena ungekanxili wena mntu kudala upha nalapha evangelini kunjalo ungafika kudala kodwa into zikaThixo sikunqabele sisuke zichilekela umuntu osanda ufika kuyakhomekeka uyakangakanani kuye
so khona bona sekuvuka umona ke ngoku sasifutha sinjuthu nobani bafika befutha benje ngayo yebo usazawucika yeke nabhabhazela adayichinje noyibiza angasathi yavutha ade yeke nabhabhazela uyobhabhazela ncane ungaphinda ehle sasifike nathi sinje ngegama lenkosi uJesu amen kanti uvuka umona wokuba nanku umuntu encedwa nguThixo nanku umuntu echilekelwa nguThixo bona kudala bekhona kodwa bengakachilekelwa nguThixo bechilekelwe icawa ngegama lenkosi uJesu amen ngoba kuyenzeka abanye afikazi kakhulu icawa kodwa uYesu angamazi kwawumazi futhi abantu abamaziyo abambekayo amelane nabo yonke le ndimiza umthandazo kuyakhomekeka uyakangakanani emthandazweni uyakangakanani emthandazweni ngoba bazalwane ubantu abasiyaya emthandazweni kakhulu siyazimisa phambi koThixo uThixo kulapho azaba mninzi kuthi sichinekele sihambe noThixo sichinekele ngegama lenkosi uJesu amen haleluya kuthiwa ke wathandazeka uThixo ngabo Ezra ngegama lenkosi uJesu amen ngoba uEzra wayenekhala lokubahleze bahambe bayichintshe ilanguage bathi yonke into bese beyithethile phambi kwabantu bayijikele ngentetha bayijikele ngempilo bayijikele ngehambo nezenzo ngegama lenkosi uJesu amen ngoba iyenzeka leyo nto bathandekayo iyenzeka into yobanaba uhambe endleleni uchintshe ungasabi buyela mzalwane bokade ubuye baxakwa abazalwane bexakwe nguwe uyilahle yonke impilo bokade uyiphila awuyenzi lanto ngoba kuthi uyathanda ukuyenza kodwa ingxaki yakho ifaila ibesemthandazweni ekuzisondezeni phambi koThixo sondela uyozithoba uyocela impilo enhle kuThixo uyocela ihambe enhle kunye noThixo ngegama lenkosi uJesu amen ngoba phaya awuthi xa ufika pha egumbini lakho ufika uthi Nkosi ndiyabulela xelise enye indoda eyathi ndiyabonga ngoba mina Nkosi andifane nalo mbutho wehafu mina ndizile ukutya kabini ngeveki udikhupha isishumi sayo yonke into endiyifumanayo wabeka konke neminikelo yakhe ayikhuphayo wazibalisa ubuhle bakhe uyakuthixo njalo uThixo makathixo xa usiya kuye umhle ngoba kuThixo siya xa uya kuThixo kufuneka umqale ntoba awunamandla umqale ntoba napho umthetho wakho wena awukwazi ukulunga ngaphandle kwakhe umqale uba Nkosi ndimbi andilunganga ngelo xesha awunasazela nto ngenye ixesha kodwa ngenxa yokuzithoba umnika umsebenzi uThixo uxanduva loba sebenza empilweni yakho kodwa xa ufika usithi ni right intona azawuyenza uThixo umntwana right ngoba kezanga abantwana aba right uze abantwana abarongo uYesu uzonceda abantu abarongo uzonceda bona akazange uzonceda amalungisa xa ulilungisa ke ngontona uThixo azawuyenza kuwe xa usegumbini lakho vela phambi koThixo uwiki ukuze uThixo athathe indawo akaze lo abathena abantu bakuxelela ubustrong kangakanani bakuxelela ubuncedwa kangakanani uThixo bakuxelela ubuhamba noThixo kangakanani kodwa wena xa uya kuThixo vela uwiki vele usohluleki fika thatha indawo uThixo bathe iBhayibheli ozithobayo uyathoba oziphakamisayo Twana ndodo umuntu okhafiyana kuthiwa yafika ingakwazi nombheka uThixo ingakwazi lokwa ukumbheka ibethe manje sibethe sibeni izithoba iyaqhibela into ethi yibanetha kum mnamoni kuthiwa yehla
kulamthandazo kuwe igwejelwe ngenxa yokuzehlisa yokuzithoba phambi koThixo. Abinkosi yethu iphakamo esilimazayo. Siphakame sesifika phambi koThixo. Wathandaze uThixo sithi wabanceda ngoba zona intshaba zikhona kule ndlela esihamba. Lento esiyamkele inentshaba akaphumuli uSathane namadimoni wakhe. Ufuna ukwenza sure into ba uhamba ungumpha othothiwe wabungena Thixo. Tekwe ngalamini uSathane wakhathala kukuthatha akukhuphele ngaphandle ukwenza into abana ubone nangubani buyi. Ngoku ukuvela uyisele ngaphakathi uwe lapho. Uwe ufakaza, uwe ushumayela, uwe uphatha inkonzo, usenza konke uhlabelelisa. Kanti lo melo xesha uwile ngoba wenze into abanapha singakuqonda uwile uphelelwe lixesha ulapha uhamba ubheke esogweni ngoba injongo yakhe kuba bonke abantu ungabangaya kula ndawo azogqibela kuyo esogweni. Funa abantu abazawela ngaphakathi awe phethe iBhayibheli awe qhubeka. Abanye bawe bephethe amabandla kodwa uwile akayazi lonto futhi amenze uSathane alwe ayilwele indaba yokuwa. Sekumane kubaliswa ukuthi waye indlela wayiphethe kahle ngayivangile, indlela wayikholwa ngayo lo muntu uhlangene nentshaba zendlela zamenza wayitshintsha ilanguage, zamenza into abana bitshintsha impilo yakhe futhi acinga into kusekuyo indlela nobengasekho kuyo. Kuyathandazwa kule ndlela, liyathandazelwa levangeli. Thandazela into yodwa Nkosi incede linganiphuncuki. Khawuniphi indlela yokuliphatha ngegama leNkosi uJesu, amen. Khawunenzeni liqonde Nkosi, khawuniphi ubulumko ngendlela eniyihambayo, khawuphi amandla okukholwa kakuhle, khawuphi amandla obungcwele. Lenze liphile kahle kodwa boluthandazeli urelaxile nje yaphucuka kancane kancane uzoqhubeka sewumuntu wecawa but ungekho uThixo ekuphucukile ngenxa yokusilela emthandazweni. Hallelujah. Ngikenda se eqonqa bamhlana ndabe ndiyofunda umthungo khona kwisikolo endandikuso apho sihlala ngaphakathi sonke and xa utyiwayo kutyelwe endaweni enye eholweni enkulu. Ngoku into eyenzekayo apha ndim oyena muntu okholwayo khona apha osindisiweyo. Ngoku kunamaxesha ke ndizama ke ngointo abanapha mandizile ukutya ndibe nexesha loba ndithi ndizuya eholweni. Uba ndihamba eholweni uzova umenyezela ukuthi umzalwane awuzilile umzalwane uzile ukutya umzalwane akabikho eholweni imenyezelo lo ndimenyezele. Kube kubi kum ngoba lokho le nkonzo inkonzo yemfihlo xa izavele ngokuve yaziwe ngabantu abangakholwayo kangaka ibe semilonyeni yabo nase ndiyakuthika koza undiphindlela usondela kuwe engenye zawufihlakala kulaba bantu abangakholwa. Inkosi yasechila isiguqo nesiguqo kwafuneka into abafuna ndiye kuso pha ekseni phako 3 ngo5 kuyahlatshwa. So ngo3 mna ndihamba ndiyapha eholweni ngokusemnyama ekseni
yeholo ndiyothandaza thandaza kusukela kula 3 uyotsho ngo5 ndiyoyeka ngo5 ngisivi ndoba ya niphuma pha ndimvuthixo bese ndihamba sendiyohlaba leyo nto bazalwane yandisebenzela nahlala 6 months eqonto ningasili kutya kodwa wawungathi undive wena nendlela onondibona ngayo wawungacingi ntoba wena ndingumuntu ozila kakhulu ukutya umuntu onaziyo wayendibona esikwini ngoba ndimkhulu esikwini yandisebenzela leyo nto yokusondela kuThixo ngaloo ndlela khangela indlela osondela ngayo kuThixo zama yenza imigudu yokusondela kuThixo xa usondela kuThixo akulona ilizwi ukusondela kuThixo xa usondela kuThixo kuyabonakala khona into etshintshayo kwasempilweni yakho khona umehluko wenzekayo kutshintsha language kutshintsha ihambo yakho kutshintsha impilo kutshintsha izenzo ukhiwe emthandazweni kulapho khamba khona kulapho kokhiwa khona kwecharacter yomzalwane inqobo emthandazweni umzalwane abonakale nasebantwini abangakholwa babone xa bebheka babone umzalwane uthi Ezra wathandaze kuThixo sithi mizekeliso sikhalezi 28 kanye nawe osiyami kanye nawe osusa indlebe yakhe kusiphulaphuleni isiyalo kwanomthandazo wakhe ulisikizi inimamele bathanda ngoba kufuneka siqaphele ngendlela zonke sithi noba siyathandaza kodwa sazi bathi ikhona ingozi kwalapha ekuthandazeni engayenza into yobanapha uthandaze uxakwe kutheni umthandazo wami ngathi awuviwa nje theni ngithandaza kangaka kodwa kwenzeki
akho kwanecaka into bandiyathandaza kwenzekani oyisusa indlebe yakhe kuwo umthetho kaThixo kwa umthandazo wakhe uyonyanyeka kuThixo umthandazo wakhe ubalisikizi kuThixo umthandazo womuntu ongamameli uThixo umuntu ongalenziyo izwi likaThixo umuntu ongawukhathalelanga umyalelo kaThixo kwa umthandazo wakhe uyonyanyeka kuThixo ngoba into elisikizi into eyonyanyekayo haleluya into elisikizi into enjani eyonyanyekayo kaloku mamelani bathandekayo andithi nawe ukawuthandazayo kunamazwi owatshoyo kubani kuThixo okanye kunelizwi olibeka kuThixo ngalonto oyidingayo kubani kuThixo yonke lento yenzayo yokuya lento ithetha kuThixo ngomthandazo uyithetha uThixo sethethile naye uThixo ikhona into ayicelile kuwe ngoku lento uThixo ayicele kuwe nawe ubona uThixo ungayenzi uyakubona uThixo uba ngakubekela oku awenzi ngoku nawe xa ubeka kwakho kuye akakwenzi lokhu okubekayo kuye endaweni yalonto lomthandazo wakho usuka belisikizi kuye ngoba inxaka umameli yena Thixo ngegama lenkosi uJesu amen haleluya alibonge igama lenkosi Yesu 50-50 ubuyakwenza lokho akutshoyo naye uzokwenza lokho okutheni okutshoyo oyisusa indlebe yakhe kuwo umthetho kaThixo ithi kule yam verse 9 umuntu ozivala indlebe zakhe kuwo umthetho kaThixo kwa umthandazo wakhe uyanyanyeka kuThixo uyazilona amen andili ngokwe-understanding yabantu bacinga into abantu umthandazo yonke imithandazo ifike yamkeleke kuThixo mamela umthandazo ufike ube namandla kuThixo womoni ngumthandazo wokuzehlisa lapho esibona ububi bakhe haleluya usoftwa nje kulo mthandazo uThixo kwicala lomuntu omphazamisileyo ngokuba fika vume athi Nkosi ndizibhaqile ukuba ngaba andikhomhle phambi kwakho andikufanelanga izosithoba sicela umncede Nkosi nehlulakele isohluleki aqala uThixo ukuva kahle ke ngokuqale ngozithoba uvume ukona kwakho ngegama lenkosi uJesu amen kodwa ulikholwe lingamamela uThixo ulikholwe lingakwenzi ukuthetha kukaThixo nawe uzothi ngexesha loba sowufuna usondela kuThixo usondele kuThixo kube lilize ukusondela kwakho asukuthi bawenyanye umthandazo wakho amen asonjonga masize ngathi uzothi yenza kanjani ke ngolonto njani ngayenza kanjani uThixo into obonyanye umthandazo ngoba lo siqonda ngendlela bana ba umthandazo yonke yamkelekile kwani kuThixo amen haleluya awumamela uThixo izwi likaThixo lishunyayelwa lingene ngapha liyophuma ngapha kuwe awunamsebenzi nalo uzothi sekufama nawe uyakhala kuThixo uba ngakhala usithi kanti Thixo uphi kanti ndana sokola ndakule meko endikuyo kanjani ndibekule meko ndihamba ngayicawu right ehamba icawu kodwa uyihambile icawu kuyathethwa kufana ongathi akuthethwanga kuwo uhambe enkonzweni
ubuye ugoduke uphuma useyilani yokwenza lana ubukade uyenza uyaphila lampilo ubukade uyiphila nokuthi kosethethe kubangani kangathethe kuwe. Amen. Hallelujah. Amen. Alibonge igama lenkosi Yesu. Yeah. Ozathi uthini ba? Verse 13. Osikubungela isono sakhe. Osifihla isono sakhe. Akayi kuba nampumelelo. Sozabe nayo impumelelo. Eyena osivumayo. Kayena osivumayo athini na? Asishiye. Uyakufumana inceba. Wenzele inceba. Osivumayo asishiye. Wenzele inceba. Uyayibona waxa uhlala esonweni ufihle isono. Uthi ufihlela abazalwane. Noma abazalwane abandazi ba ndenza lento. Abanazi kondazi. Izoqhubeka. Into ezakwenzeka uzoxisha endaweni enye. Ngeke ube nayo impumelelo. Nitsho nasakholweni ngeke uyiphumelele inkolo. Unesono sifihlile. Osigubungela isono sakhe akabi nempumelelo. Kodwa sivumayo asishiye wenzelwa inceba ufumana inceba ngegama lenkosi uJesu. Amen. Uthini u14 phaya? Hayi uyolo lomuntu ohlala enkwanja. Hayi uyolo lomuntu ohlala enkwanja. Eyena onhliziyo ilukhuni uyakweyela. Umuntu onenhliziyo elukhuni uyakweyela ebubini. Mamela umuntu ohlala enkwanja. Akunakuba ungumshumayeli. Akunakuba ukwesiphi isikhundla. Uphezulu kangakanani uxatyiswa kangakanani ngabantu. Kodwa xa kwenzeka kuthethwa ngezwi likaThixo udlaba bafana. Awukasena bathi kodwa yaziyo ayenzileyo kodwa xa kuthetha uThixo ufika esigoqoza umuntu oyikuThixo. Uyazikhangela into abandiphi mina kule ntetha. Phansi lihlaba komileyo. Yingakho uzomvumba asekugqibela ushumayela uthi uyamvakaza ukuthi uyathandazwa. Siyabonga baba uthethe nathi ngokufanelekileyo kodwa bekuthethwa ngaye. Igaka ilozwi lakhe elizwi likaThixo libukhali macala. Angothandaza athi Nkosi ncede sendithi kwabantu ungenzeki indibe yileli yabantu yokuba benyuka babheke ezulwini bandishiye phansi ngoba ileli ingakuthatha iqabeze phezulu kwalendlu kodwa yona ishiyeke phansi. Eyena onhliziyo ilukhuni uyakweyela ebubini. Onhliziyo ilukhuni uyakweyela phi? Uyakweyela ebubini. Ntona inhliziyo ilukhuni. Othi uyawubila ncame udala babila. Dala bathethwa bawumna umsebenzi naye. Amxelele nangokuba napa niwuntotshi. Singathethe nenqali yami. Nangazi nongazi. Bamxelele. Fike bamxelele. Bamncama. Awubila ncama ukwakhe. Umsebenzi wanaye. Inhliziyo ilukhuni. Uthaku uzobayele ebubini into njalo. Ntona inhliziyo ilukhuni. Kodwa ohlala enkwanja phambi koThixo. Omoya kuThixo nokuthetha ngabani. Nabangathetha ngomntwana. Kodwa ubona uThixo akaboni umuntu. Ngegama lenkosi uJesu. Amen. Uyawonyanya uThixo umthandazo womuntu ozivala indlebe zakhe kumthetho wakhe eMthixo. Uyawonyanya lo mthandazo. Fune namhlanje uyazi leyo nto. So uthandaza nje ufune uyazi into abanapha njengoba usiya kuThixo
nawe ungayeki usigoqoza into yoba akungeke ikhona into engaze yenze into yoba umthandazo wakho onyanyeke kuThixo. Ngegama leNkosi uJesu, amen. Hallelujah. Ngoyika kuyoyika uyacela basana. Uyabona pha emthandazweni lo besiqala sathetha ngawo waseqalekeni. Kulapho okwazi nokuzuza lento yokukwanja umoyika uThixo. Kuyafumaneka emthandazweni, fumanela inhliziyo enkwanjayo phambi koThixo. UThixo unokubele ngento zakhe kodwa usudinga abantu abasondelayo. Dinga abantu abamnxusayo. Dinga abantu abeza kuye. Abese banika ukoyika uThixo because waphelela ukoyika uThixo. Yazi ukoyika uThixo kokugcina nabase kuthi abantu abekho. Sebengekho abazalwane ukuthi awuphumile mhlambe ngomsebenzi. Bayotshona kuloo ndawo kanye nesikolo. Bathi abazalwane bakho bengekho. Abuqhela ukukhonza nabakwaziyo. Ufika ugqabe phakathi kwabantu bengakwazi uvele ngoYesu. Phakathi kwabantu abangakwaziyo. Buse chancini yobungafika usidle isono uyomapha uvuthana. Kodwa ngenxa ukoyika uThixo. Ukoyika uThixo ukwenza into abantu abangawutshona ngaphesheya kwezilwandle. Ufika ube ngumzalwane nakulandawo because unento ethu uThixo ukhona nalapha. Ugcina ukoyika uThixo. Amen. Hallelujah. Yes, babanye. Ufika kuba right enkonzweni. Mbone ethetha kakuhle enkonzweni nothando enokubele enkonzweni. Kodwa kwenzeke one mistake uyombe ufika kwakhe. Ave ayizame lonto sofikile kwakhe. Hey kodwa ngithi uphela usuku abesevelile. Uzomva mhlawumbe uthuka umntwana phandle. Thuka umntwana umhlazulule okanye nothi naphandle ngokukhoyo. Fina kaza ubuye zibone Jesus. Hey nini ndonisa nina kumzalwane. Uyazi babonisa uyavela into ayiyo uba umthetho wakhe uright enkonzweni ulikholwa phambi kwabazalwane. Kodwa xa ekwakhe akalokholo. Kwa into eziphume emlonyeni wakhe abantwana ubethe baqalekisa. Ukhala uzithenge ndini ebantwaneni. Xa sesizithenge nyani akazophinda bemnandi. Uzophinda ayosinandika ayosisokolisa enkonzweni eyosicela imithandazo phela. Ngomntwana wakhe owenziwe ngumlomo wakhe. Siphuku phithi. So sibe nangqondo. Awube nangqondo zalo. Wafana nokubiza umntana wami nje. Qalekisa umqalekise umntwana. Aseyiba ilento beyithetha ngokumntwana iphume iziphumo zalento ebeyityala emntwaneni. Uyaqala ngoseyicela imithandazo phela uThixo makandincede ndiyazi noba kwenzeke ntoni uThixo ndimenze ntoni uThixo kanti uzilibele ba umthetho wakhe usiqalekisela umntana wakhe. Libethi iBhayibhile masingaqalekisi thina masisikelele. Ngoba nobusesisibhoja siso umntwana kodwa makangaqalekiswa ngumlomo wakho. Thethi insikelelo wona phezu kwakhe. Hlala unethemba loba ngalunga nobenje. Suphela emithandazweni. Thethi insikelelo phezu kwakhe. Ngoba eyemeko nje akazenzi mhlawumbe kuqikidwa kwawena ngaye. Libongwe nabantu libongwinge alikho